o le lauga i le suafa paia o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. O le manatu aoao o le vaiaso, ola i le fanua, ola i le fanua, living in the land. A o le manatu autu ai o le aso, fai ma sui o le Atua, representing God, fai ma sui o le Atua. O le manatu aoao o le vaiaso lenei e, o le ola i le fanua, living in the land. Leai se eseesega ma le fuaitau a lo tatou atunuu, o le tagata ma lona faasinomaga. Tutusa lelei a ia fuaitau i o la uiga loloto ma le taua i le faaaogaina i le gagana ma le aganuu. Auā a saili le mafuaaga o lou faasinomaga ma lou, e te fesili i le eleele na tanu ai lou pute, tulou le gagana. Sailiga lena o lou faasinomaga. Tusa ma le uiga o le upu, o le tagata ma lona faasinomaga. O le manaia ia o le upu. O le eleele pei ona aumai e le manatu autu aoao. O le toe faamanatu lea o le fuafuaga paia a le Atua i lona faatusa paia na faia ai le tagata e le Atua i le eleele e pei ona faamauina i le Kenese 1 ma le Kenese 2. O le ola la i le fanua, se lapataiga mo so o se tagata soifua, toe silasila ai i lou siosiomaga. Aua e fau ma soloi meaalofa o fua o le eleele ua tatou maua fua mai i lou fanua ma lou eleele. O le molimau a se tasi alii poto, o le ola i le fanua, living in the land, o lou faaaogaina tatau lea o meaalofa o le ola ua faasafua mai e le Atua mo le faapotopotoga o tagata ua i ai agavaa eseese latou te faasoa ai meaalofa o fua o fanua, o le fanua, po o fua o le laueleele, ina ia faamanuina le Atua. Faamanu le suafa o le Atua e ana mea. A o le manatu autu o le Aso Sa lenei, fai ma sui o le Atua, fai ma sui, representing God, fai ma sui o le Atua. O lo o faatatau le manatu autu i le upu o le identity po o le diversity. O ituaiga o agavaa eseese o le soifuaga atiae o le tagata i le natura o mea, siosiomaga, ma le puipuiga alofa a le Atua i le tagata na ia foafoaina, ua ia faasoasoa tatau mai ai o meaalofa o le ola mo lana tagata na foafoa. E ese le matautia o le alofa o le Atua. O le avanoa, o le avanoa e taumafai ai le tagata e atiae lona siosiomaga i le poto ma le atamai ua faasafua atu e le Atua mo so o se tagata galue, galue ma le faamaoni. O le filifiliga o le Atua o Mose e avea ma taitai malaga faamoemoeina o le nuu o le Atua i luma o Isaraelu ma luma o le Falao le tupu faapaupau. E le i tuulafoaia e Mose lona tulaga mamalu ma le faaeaina. O le feiloaiga a Mose ma Farao i le maota o le tupu faapaupau, e le i manatu foi Mose i lona faatauvaa ma lona le auga i luma o Farao le tupu. Ae na tafatasi lava le loto ma le agaga o Mose i le malelega tuusao mai le lagi a le Atua. Le malelega lea na taitai ala i le faatauvaa o Mose i lona valaauina faaleagaga e le Atua. Le faaaliga o le laau talatala na mumu ae le faaumatia, ae malele mai ai i totonu o le mumu lena le upu lea, Mose, o lenei, alu ia, o au foi ou te faatasi ma lou gutu. Ou te aoao atu foi ia te oe upu e te tautala atu ai. Soto e 4, fuaiupu e 12. E le i tali molemoleina foi e Mose lona valaauina. Leai. Ae na toe fesili lava Mose i le Atua. Fai mai le fesili a Mose, A e alofa le Alii e, o au o le tagata e le iloa fai se lauga. Talu anamua ma ona po nei ua e fetalai mai ai i lau auauna, ua le matala lou gutu, ua le matala foi lou laulaufaiva. O upu ia a Mose. Fetalai ane lea o le Atua, Mose, o ai ea na na faia le gutu o le tagata? Po o ai na na faia le gugu? Po o le tutuli? Po o le vaai? Po o le tauaso? E le o au ea Mose, o le Alii le Atua o Isaraelu. O le tali lena. Esoto e 4 fuaiupu e 10 ma le 11. A o le filifiliga la o Iosua e sui tulaga iā Mose ona ua le gafatia e Mose ona faaauauina le faigamalaga a Isaraelu. Fai mai, o le filifiliga o Iosua e le Atua ua faaupuina o le filifiliga tonu faaleagaga o Iosua. The Divine Commission of Joshua. Ua fetaui tonu lava ma le manatu autu o le Aso Sa lenei. Fai ma sui o le Atua. Ua avea ai Iosua ma sui o le Atua na te faataunuuina le moemoe le, le moemitiga a le Atua ua leva ona folafola i lona nuu o Isaraelu anamua. O le mataupu la lea e fitu na tatou faitauina, o lo o faamatala ai le toilalo popo o Isaraelu i le nuu faapaupau o Ai. Molimauina e nisi o le nuu lea, e le toatele ni tagata e nonofo ma vaumau ai. O le tasi lea nuu faapaupau e pei o Ieriko na faatafunaina e Isaraelu muamua. I le amataga la o le mataupu e fitu, o lo o faamatala ai e faapea, ua agasala le fanauga a Isaraelu i le mea ua faatoina e le Atua. Ua agasala le fanauga a Isaraelu i le mea ua faatoina e le Atua. O le fesili, o a mea ua faatoina e le Atua? E sa ona faaaoga e se tasi, pe gaoia foi e se tasi. O le Tulafono na ausia e le Atua ma Iosua ma le nuu o Isaraelu, o lo o faamauina i le Iosua e 6, fuaiupu 18. A outou Isaraelu, ia outou ma le mea ua faatoina. Ne i faatoina outou, pe a outou ave se mea ua faatoina, ona outou faia lea o le toaga lauapi o Isaraelu ma mea ua faatoina, ma outou faatigaina ai. O le ario uma, ma le auro, ma ipu apamemea, ma omea, ma uamea, e faasaina lava mo le Alii. E avatua lea i mea e teu ai oloa a le Alii. Ia o mea na, o mea na ua faatoina e le Atua e sa ona gaoia e se tasi. Lea la ua faaatoatoa e Iosua le fuafuaga o le osofaiga a Isaraelu o Ai, e tusa ma le lipoti a tagata suesue na latou asia le nuu. Fai mai le latou fautuaga, ua lava a le 3,000 o tagata malolosi latou te faatinoina le osofaiga, aua e le se aai tele. Peitai, ua le ogatasi le futia ma le umele e pei o upu masani. O le faanoanoaga o Iosua i le osofaiga o Isaraelu o le nuu o Ai, ua faalumaina le tapuaiga a Isaraelu, ma ua tauvalea le suafa paia o le Atua, aemaise o Iosua le taitaimalaga. Fai mai le tala e toa 36 fitafita na maliliu ai mai le osofaiga lena. O le mea la na tupu, ua le au le Atua ma Isaraelu i le osofaiga lea, ona ua solitulafono Isaraelu i luma o le Atua. Mafuaaga lea o le toilalo o le autau a Isaraelu i le autau faapaupau a Ai. O le solitulafono o Isaraelu i luma o le Atua, ona ua nana e le tagata e toatasi o le nuu mea na faatoina e le Atua, e sa se tasi ona gaoia. Saili lea Iosua. Ae maua ane Iosua o Akana le tagata leaga, ua nofo ma gaoi mea ua faatoina e le Atua, o auro ma ario ma apamemea. Mafuaaga lea o le toilalo popo o Isaraelu i le nuu faapaupau o Ai. O le agasala a Akana, le atalii ia o Karami, o lona tamā o Sapata, a o Sapata o le atalii ia o Sera. O Sera e tupuga mai ia Iuta, o le ituaiga e 12 lea o le fanauga a Iakopo po o Isaraelu. O le ala toatamai lea o le taitaimalaga o Iosua, ma saei ona ofu, ma faapau i le eleele i luma o le ato laau a le Alii. Ua oo i le afiafi. O ia ma toeaiina o Isaraelu ua latou asu ae efuefu i o latou ulu. Ona valaau lea o Iosua, Auē le Alii e le Atua, se a ea le mea ua faaoo mai ai lenei nuu i lenei itu o Ioritana e tuuina atu i matou i le lima o sa Amori? Ona fetalai lea o le Atua ia Iosua, Iosua, tulai, tulaia, se a ea le mea ua e fao faapena ai? Ua agasala Isaraelu, ona ua tuumavaega i latou i lau feagaiga na ou fai atu ai ia te i latou, auā ua ave i latou ni mea i meaai e faatoina, ua latou gaoi ma faaoleole ai, ma tuu ai lava ia i latou. Ua le mafai ai ona tutū le fanauga a Isaraelu i luma o e ita mai ia te i latou. Le nuu o le Atua ma le fanau a le Atua i lenei taeao. O nisi nei o aoaoga taua mai le tusi a Iosua e aoaoina ai foi lo tatou soifua ma lo tatou ola valaauina i so o se auaunaga eseese ua totofi ai tatou e le Atua. E faaosoosoina gofie pea i tatou i manaoga o le loto ma le mafaufau, a o le agasala pito i matuia lena a Akana le atalii o Karame. Ua gaoi faanana mea ona faatoina e le Atua. Ua soli pala e Akana le feagaiga alofa na osia e le Atua ma lona nuu. Ona le au lea o le Atua ma lona nuu o Isaraelu, ona ua agasala Isaraelu. Ae talofa, ua oia le nuu ma ua afaina lo latou siosiomaga ona o le agasala a le tagata e toatasi. Fetalai lea o le Atua ia Iosua, Iosua, tulai ma faapaia le nuu, ma faapea atu, ia faapaiaina outou e outou a taeao. Auā o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii le Atua o Isaraelu, ua ia te oe le mea ua faatoina. E te le mafaia ona tu i luma o e ita atu ia te oe, seia outou aveese ia te outou le mea ua faatoina. O le finagalo o le Atua, se i vagana lava ua faapaiaina e Iosua le nuu uma ma faamamaina o latou agasala uma, ona toe maua lea o le tofi o Isaraelu, o i latou o le nuu filifilia o le Atua, e fai ma ona nuu. O Isaraelu o le nuu o le feagaiga a le Atua ma le lalolagi, le feagaiga na afio mai ai Iesu ma liu tino tagata e momoli mai le faaolataga mo tagata uma. Le faaolataga lea e atiae ai lo tatou sootaga i le faatuatua ma le salamo faamaoni ia te Ia. E le alu atu lava se tasi i le Tama pe a le ui atu ia te Ia. O Ia o le ala, o le upu moni ma le ola, ma ia tumau ia te Ia le viiga e faavavau, faavavau lava. Tatou tatalo. O lou fetalai mai ma aoao mai i lau fanau, ma aumai ia te i matou lou filemu lo matou Atua, e aotauina ai pea lo matou taeao, aemaise lo matou lumanai, ina ia avea i matou ma auauna faamaoni o le talalelei a lau afio. Afio maia ma mafuta ma lau fanau, matou faia mea uma i le matagofie ma le manuia ia te oe, ona o lou lava suafa ua matou tatalo ai. Amene.